Rap. Daj. Prispeli smo na šljeme. Spimo. Idemo. Pa je to zdaj. Pa greš pa kle čez štor. Ja, ne vem. Klej strmo. Skoč kle čez. Strmo pizda. Malo je šat problem, upamo, da se bomo hit skidali. Veselim bo drožil. Oh, what the fuck? Ah, not good. Kdo pa je? Gračnar, pičkam. Bogi stari. Kurva je strmo. Naše sobe, spalnica. Sekret. Cel dan bo scalo. A imaš vse? Pa sneš na kraljico? Ne, ajde, opiši situacijo. Trenutno dežuje, vendar ne tako močno. Še ti opiši situacijo. Je, slika še ne, flitno. Kakšne so razmere? Mokre, dežuje. A res? Na ful, ja. Na ful. Ne me jebat, stari.
Opa. To je prošle, ki se stisneš, ne vidi. Ampak, tudi jaz ti to vidim. Tako, nima smisla iti po hodu. Insaj. Kaj pa je? Grozen. Ne, ker ni to bilo. Kriza bo. Pizda. Škripar me je. Kaj pa pleti? Se nazaj zapnemo. Probamo. Ja, še šlo za 5. Kurva. Begunci na delu. Zdaj nas bojo prisakali v Slovenijo. Ajde, Nejc, daj. Juge. Tako še ne brenzak pozna, kaj se grojevo blat, Ne, pizde. Ja. Ano, smo fuknili. Sad je bil za noč, ti još tu fuknil. Tako da je, bolj tako, no, mi